Nyob zoo, hnub no yog hnub tim 25 lub 7 hli 2024. Kuv yog Nom Tsheej Hawj na. Ua tsaug cov hluas nej sau ntawv tuaj rau tshooj YouTube Nkauj Hmoob Hawj hais tias zaj qhuab ke kuv hais lawm tab sis tshuav tus txhawj txheem kev npaj yuav pib li cas rau li cas thiaj pom qab ua, yuav yuav dab tsi thiab dab tsi thiaj li txhua. Yog li no kuv yuav muab piav kom ntxaws rau hauv no nej tau kawm. Ua tsaug qhov nej sau ntawv tuaj thiab, yog nej tsis hais kuv tsis nco piav rau nej os mog. Ib tug xib hwb nws yeej muaj nws ib zag txuj lawm, tsis sib thooj tab sis peb ua neej nyob txhob sib thuam. Koj los yeej ua kom tag dab tag qhua ntxhee, kuv los yeej ua kom tag dab tag qhua ntxhee xwb, tab sis peb xyuas raws li qhov tseeb, leej twg hais tau qhov ntxim yog thiab raug txoj cai ces qhov ntawd peb cia li hais tias qhov ntawd yog qhov tseeb no xwb. Tsis tau muaj ib zag li khawv koob tias tseeb ces yuav sawv los puas yog yuav zoo, mas tsis yog li ntawd. Es thov txim rau ib tsoom xib hwb sawv daws thiab. Mas kuv piav li xyom cuab tug na, ua ntej mas feem ntau mas tshwj kab kav xwm yog nyob teb chaws Australia, yog teb chaws Fab Kis Amelikas no mas tej zaum tshwj kab kav xwm tuaj txhij, txiv qhuab ke tuaj txhij lawm, ces nej ua ib zaug ua lub rooj tiam xwb. Ho yog zoo li peb teb chaws Nplog, teb chaws Thaib no ces peb thaum tuag tag nrho ces tshwj kab kav xwm tsis tau tuaj txhij ces tus txiv qhuab ke tuaj ua ntej lawm, nws yuav tuaj taw kev ua ntej, ces yog li no peb yuav tau ua lub rooj tiam nws ua ntej. Mas piv peb yog xyom cuab ces peb npaj li no, tso ib tug noj xwm los rub ib lub rooj ces rau ob khob cawv rau ces rub tus txiv qhuab ke zaum tuaj sab pem ces peb tsaws cawv rau nws ces hais li no. Yog qhov no mas yog txheem ib ua ntej ces hais li no tias, piv li tus txiv qhuab ke mas yog tus yawm yij no xav, tus tuag ntawd ces nws yog tus tub tus ntxhais los peb mam hais raws li ntawd. Ces hais tias, hnub no hais rau koj ua yawm yij os, vim yog phem niaj tsiv xyoo qias txog lawm peb tus tub no daim ntawv noj, koj nyob koj cuaj ntxeev toj los thiaj txheeb khom vam khom tuaj thov txog koj tuaj pab tuav nws tes mus cuag poj mog. Vim yog phem niaj tsiv xyoo qias txog lawm peb tus tub no daim ntawv nkawd es, koj nyob koj cuaj ntxeev dawm los thiaj tuaj txheeb khom vam khom thov txog koj tuaj pab tuav nws tes mus cuag yawm no lauj mog. Cuag li tias tsev xyom cuab ua neej xws luag ces twb yuav npaj nyog kab paj tus ntsuag xaws ncauj hub khob caw los rau koj deev ncauj lauj, tab sis tsev xyom cuab tau kev ploj kev tuag, kev quaj kev nyiav, pov ncauj pov muag quaj ces npaj tsis tau kab paj tus ntsuag xaws ncauj hub khob caw rau koj deev ncauj los koj tus txiaj ntsha peb nqais, txiaj ntsim ces peb ris os mog. Es koj ua lub siab ntev pab tuav nws tes mus cuag poj cuag yawm no xwb lauj mog. Es thov koj lub dag lub zog no ces pe kiag na, ces pe kiag tag ces txhob nws haus cawv. Ces yog tus tsis muaj tub ki, txawm yog ib tug laus los tsis muaj tub ki los yog tus hluas los xij peem ces tag li ntawd xwb os. Muaj tub ki los yog tub ki tsis yuav lus nyiaj lus kub ces pe li no tag ces tso tseg no xwb ces sawv mus xwb. Ho yog hais tias muaj zoo tub ki yuav yuav niam txiv ib lo lus nyiaj lus kub no mas thaum pe li no tag txhob nws haus cawv kiag tag mas rov loo nchuav zaum thib ob na, nchuav kiag cawv rau rov qab tsaws zaum thib ob mas muab kiag ib qho nyiaj txawm ntau tsawg los nyob ntawm yus muab tau kom ib nyuag zoo saib zog rau tus txiv qhuab ke thiab tsaws khob cawv ces hais li no ntxiv. Hais li no rau koj tus ua yawm yij lauj, cuag li peb tus yawg no nws tshais roj tshais neev los mus nws tso lawm nws tub, txheeb khom vam khom koj pab tuav nws tes mus txog nws poj nws yawm qab plaj cub, koj ho pab mus taij me plig nyiaj plig kub, plig tsiaj plig txhuv, plig tub plig kiv, me ncej nom ncej tswv, plig qoob plig loo rov los rau nws tub no mog. Peb tus yawg no nws los es nws tso nws ntxhais lawm os mog, nws txheeb khaum vam khom koj tuav nws tes mus txog nws poj nws yawm qab plaj cais. Koj ho pab mus taij nws me plig nyiaj plig kub plig tsiaj plig txhuv, ncej nom ncej tswv, plig qoob plig loo rov los rau nws ntxhais no mog. Cuag li tias yog tiag ces tsev xyom cuab yuav npaj nyog kab paj tus ntsuag xaws ncauj hub khob caw ua lawm koj ib los tsaug. Tab sis tsev xyom cuab tau kev ploj kev tuag, pov ncauj pov mog quaj npaj tsis tau kab paj tus ntsuag xaws ncauj hub khob caw rau koj deev ncauj los tus txiaj ntsha peb yuav nco ntsoov tsis nrauj mog. Tsev xyom cuab tau kev ploj kev tuag, kev quaj kev nyiav, pov ncauj pov mog quaj npaj tsis tau kab paj tus ntsuag xaws ncauj hub khob caw rau koj deev los los koj tus txiaj ntsha peb tsis nrauj txiaj ntsig peb tsis tso, yuav nco ntsoov mus ib txhis ua koj ib los tsaug xwb os mog. Es koj pab mus xa mus txog poj txog yawm ces pab tav me plig nyiaj plig kub los rau nws tub nws ntxhais no lauj. Ces xaus nkaus li no muab kiag qhov nyiaj rau ces cov tub xyom cuab rov qab pe kiag na. Ces yog tiag mas pe ob pem os, thov saum yaj muaj txiag muaj ntsig thov, muaj txiag muaj ntsig mas yuav tsum thov ob pem. Ces pe ob pem ces pe tag nrho ces tag li no na. Tus txiv qhuab kev feem xyuam ho hais li tus txiv qhuab kev lo lus teb, thaum lawv teb ces hais li no na, hais tias, txhob ua tsaug mog, xav txoj zoo tau txoj phem lauj mog. Nej npaj siab cia saud tsab dej tsaws cawv thov los cuag li kuv coj mus twb coj tsis tau rov. Nej txoj kev npaj siab cia saud tsab dej tsaws cawv tos los cuag li kuv coj mus twb coj tsis tau los txhob ua tsaug, txhob pe lauj mog, sawv tau lauj no. Ces hais npaum no xwb, xib hwb qhia kuv ces qhia tsawg li no xwb. Ces tag thib uas lub rooj tiam tus txiv qhuab kev no na. Ces qhov thib ob no mus ces xyom cuab mus npaj na, yog tias tsis muaj tub ki taij lus nyiaj lus kub, yuav lus nyiaj lus kub no ces cia li npaj ob lub hwj, ib lub rau cawv ib lub hwj qhuav es yus laub cawv, ib lub khob ib rab diav, hau ua ib qho mov, hau ib lub qe, rhawb qho dej ntxuav muag thiab daig khaub hlab tau ntxuav muag, npaj tug lau qaib, ib lub tais rau laig mov. Tag ntawd ces nim no npaj tus txhib ntawg rau yus txuas, yus txuas tus txhib ntawg mas yus hliav sab tod tuaj hliav sab tom no mus, kom hliav ua ncauj rag tom no mus hliav sab tod tuaj ncaj rau nruab nrab mas phua nruab nrab, mas kom lub pob tsib nyob ncaj rau ib sab, txhob phua es ncaj lub pob tsib os, phua ib sab kom ib sab tsis muaj pob tsib ib sab muaj pob tsib. Tog ntsis yog tog hliav ua ncauj rag ho tog hauv paus tog txhij tus tus. Ces tus txhib ntawg qhia rau sawv daws nej cov hluas ces txuas li no xwb. Ces tag li ntawd na, yog tus me nyuam yaus los yog tus tsis muaj tub ki xyom no ces yuav lus nyiaj lus kub ces tag li ntawd xwb. Yog tias tus muaj zoo tub ki no mas ho hais li peb xyom cuab tug, mas nws yuav mus npaj uas ib co dej na, npaj dej uas qab zib xwb, los yog cawv los nyob ntawm nej, tab sis xib hwb mas xib hwb tsis pub yuav cawv, xib hwb pub yuav dej thiab uas yog dej qab zib tej xwb. Cawv mas yog cawv iab cawv daw luag tsis pub siv no raws li xib hwb hais rau kuv. Ces npaj ib co dej los rau ntawd thiab ib co khob kom ntau los rau ntawd ces thaum tus txiv qhuab ke ntawd nws xa tus tuag ntawd mus txog ntua poj yawm tag nrho ces nws ntaus peb, rau peb txog cawv rau ces nws ntaus taij plig nyiaj plig kub tag nrho ces nws sawv hais zaj foom rau nej cov tub xyom na. Foom ces nws hais zaj tag ces nws tsaws cawv rau nej haus txhua txhua tus ib yam li thaum uas tub coj xais los yog muam phauj txiv dab laug foom kom ntawd ces foom tsaws rau nej haus tag ces nws mam li tsa hais tias nej sawv lauj, nej niam nej txiv lus nyiaj lus kub ces muab los txij li no, nej sawv tau mog no ces lawv sawv tag ces yus mam tig zais roj zais neev na. Ho yog hais tias tsis muaj tus yuav plig nyiaj plig kub no ces txog ntawd ces yus cia li zais roj zais neev xwb. Ib qho ntxiv, ib nqe ntxiv hais rau nej tias yog lawv muaj tab sis lawv tub xyom cuab tsis paub txog es luag tsis ua lub rooj tiam nej no ces, tab sis lawv yeej muaj tus tuaj nrad xyom tos no ces yus txhob ua kev ua cai thiab lawv txawm tsis ua lub rooj tiam, piv li tias lawv tsis paub kiag koj mus txog ces lawv npaj tau lawv cia kom koj ua los cia li ua xwb. Peb yog tus txiv qhuab ke mas peb tsis txhob cwb cai thiab peb yuav tsum coj ncaj ncaj li no xwb na. Ces peb mus ua, thaum mus txog poj txog yawm, lawv tub ki nyob nrad xyom tos lawm ces yus mus thov rau poj yawm kom pab xa plig nyiaj plig kub ces rau peb txog cawv ib yam os ces ntaus plig nyiaj plig kub rau lawv tab sis lo lus ces yus ntaus cia li hais ua nrhiav lus tias nej niam nej txiv muab plig nyiaj plig kub los rau nej, plig tsiaj plig txhuv plig qoob plig loo los rau nej, hais li no rau nej os mog, ces nej tau nej niam nej txiv plig nyiaj plig kub ces nej sawv lauj no xwb ces yus tsis rau cawv. Yog lawv tsis muaj lub rooj tiam yus, tsis muab me ntsis nyiaj tiam yus no ces yus cia li hais li no rau lawv ces yus tsis muaj cawv rau lawv ces yus cia tsa lawv sawv tag ces yus mam zais roj zais neev xwb na. Ces qhia meej li no rau nej, nws muaj ob txheej, ib txheej yog lawv muaj lub rooj tiam koj thiab muab nyiaj tiam no ces koj muaj cawv rau lawv thiab, thiab uas koj mam tsa lawv. Yog lawv tsis muaj lub rooj tiam koj tab sis lawv kuj xyom thiab no ces koj ua nrhiav lus xwb, koj tsis muaj cawv rau lawv thiab no mas. Ces hais meej li no, yog tus tsis muaj tub ki los yog tus me nyuam los yog tus me tub, tus me xwb no ces cia li tsis muaj qhov foom li, ces mus txog poj txog yawm ces zais roj zais neev ces tag li ntawd. Ces qhia tseeb li no rau nej os mog. Ho hais txog thaum koj qhuab ke mus txog rau tus qaib no ces yog poj niam ces koj muab txoj hlua khi tus qaib ntawd cob rau nws sab tes xis, ho yog tus txiv neej ces muab cob rau sab tes laug li ntawd. Ib qho ntxiv, peb txiv qhuab ke mas peb tuaj tog txuas xwb, es cia tus tuag ntawd tuaj tog tag es peb zaum tog txuas xwb, es hais li no zaum sab uas puab rau tog txuas xwb, es qhia li no rau nej. Ib qho ntxiv, thaum lawv muab lub pob tsaig npua thiab tus qaib thiab lub qe tuaj rau nej lawm no ces nej muab tus qaib ces nej cia yug los tau na, ho nej ho yuav muab hu plig los yeej tau. Tus qaib mas tiag tiag yog tus qaib tsoos ntsuj xwb ces cia yug, lwm hnub yuav tua noj los yus cia li tua xwb. Qaib mas yog lawv muab tus poj mas yog yam uas peb ua, luag muab ua roos peb ntsuj no ces kheev kheev zoo me nyuam. Tus qaib na yog tus laub no mas tsis ua cas, yog tus poj mas coj yug mas kheev kheev zoo me nyuam. Ces peb coj los yug, lwm hnub yuav tua noj peb cia li tua xwb, mas tsis tau yog muab tus qaib ntawd tua coj los hu peb plig tam sim ntawd. Lub pob tsaig npua ces tuaj txog ces muab lub pob tsaig npua txhoov ces muab hau tau ces daus ib qho nqaij thiab hau lub qe, ces kom ib tug tuaj hu tus qhuab ke ntawd plig. Tab sis yog nej kawm kuv zaj no lawm ces nej ua siab loj loj, kuv lub hwj chim thiab lo lus pov puag nej, txawm tsis hu los yeej tsis ua li cas. Nej mus ntuj deb kev ntev lawm, nqa tsis tau los hu los yeej tsis ua li cas, es kuv lo lus yeej pov puag tau nej, lub hwj chim roos nej, ces tsis hu los yeej tau. Tab sis kev cai luag yuav tsum muab rau yus thiaj tsis zoo li thiaj li yog uas saib taus yus. Yog luag tsis muab mas qhov no tub qaug yus, yog luag saib tsis taus yus, txoj cai yus yuav hais thiab. Tab sis qhov hu ces txawm hais tias hu ob zaug peb zaug mam hu ib zaug los yeej tau, ho hu ua ib zaug hu ib zaug los yeej tau, ho yog mus deb lawm, hu tsis tau lawm no los tsis ua li cas. Peb xib hwb yeej foom lo lus no ua ntej rau peb lawm. Ces hais li no rau nej sawv daws mog. Es li ntawd, muaj dab tsi mam li ho sib noog dua, tsis nkag siab qhov twg los ho sau ntawv tuaj, mam ho qhia yam uas kuv paub thiab kuv qhia tau rau nej mog. Li no nyob zoo mam sib ntsib dua na.